Mag-deliver mo shopping? Shopee. Opo. Wala ko nag-Shopee diri. Ay, pero basig din na ay nag-order, ma'am, sa imuha gi pangalan. Ay, oo na. Ano naman? Si Odi siya, Today, pila? 1.5. 1.5? Opo. Pero na? Opo. Nasa baba, ma'am. Kung palit, mantanig ko. Asa man, matanaw daw. Pa-receive na mo, ma'am. Opo. Burn out, ma'am, no? Ika nga, tawagan sa nakuha. 1.5 sarado? Opo. Pa-receive na sa namo, ma'am, nya. Unya, at sabutan na tong bayad. Nya na lang, pagkakuan, punta ka. Ha? Punta ka na lang, unya. Asa wala, matanaw daw. Taas na kuha na, ma'am. Paliyog. Surprise! Oo, ang ano na? Happy, happy birthday! Happy birthday! Dire, Happy dire. kanino? Dire, tama. Wow! Oh, Jollibee food. Okay. Happy birthday! Kabalot, Message ko ro. kabalot ka, ma'am? Kabalot ka kung kinsa nagpadala, no? Kabalo ka na. Okay, sige. Naay mensahe para sa imo, ha? English biyan ni ma'am, basing magdugo-dugo atong ilong pa. Happy, happy birthday to the one who fills my life with laughter, love, and endless joy. From the countless memories we're created to the countless adventure we've embarked on, each moment with you is a treasure. To the most caring, kind, understanding, and fatty Disney princess, happiest birthday, Pats. May your day filled with laughter, surrounded by friends and family who adore you just much as I do. I hope all the love and joy you've given to others come back to you in abundance. Thank you for being there for me when no one will listen to my dramas in life, for understanding my attitude, tantrums, and flow. Thank you for everything. Happy, happy birthday, Patty Pats. More blessings to come. Surprise from your love. Ay, Diyos ka! May ko na letter. Sure. Mga may mensahe mo para sa iya, ma'am. Ban. Asa mo ka mag-una? Siyempre sa diri sa ang surprise siya. Sa one sa nag-surprise. Nice guy. Nice guy. Thank you lang. Oh, langiya ka si Udi mo. Wala. Nga lang ka. Si Odi. Ito o kasi si Odi, ma'am. Ah, Ito o kasi si Odi. kailan mo chicken order nga dapat sa kuha diri. Wow. Wala po na order ba si siyang nag-order. Okay. Ano tong gina-expect? Wow. Sa balaka ko kay 1.5 naman siya kung kanta. Ano, birthday magyan mo, no? Balit mo din. Balik lagi Jollibee. Okay. Sige, magkanta sa tag. Happy birthday. Ay, walang iya ka. Uyak ka sa akin. Thank you. Taga-asa rin. Taga-diri na mo? Yes, ma'am. Opo. Woo! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy, happy birthday. Anya, Okay, thank you. napit na karon, ma'am? Happy Jud. Grabe ka Happy good. Okay. Last message para kay ma'am. Wala kayo ingon. Basta, love you, baby ka. Wala. Wow, sana. Stop doubting. Wala yun. Wow! Sana all kayo. Okay, ma'am, kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga diri sa ta. Surprise. Opo, Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili sa imong my love, no? Para mag-send sa iyang gugma. May gani. Para kanimo. Ah! Ingnan mo mga dako kay kag-order. Okay, sige. Mio. Happy,
ani. Happy birthday po. Palakpakan nato si ma'am. Happy Yung birthday. sa ko ba ani, mamantay car, transfer ani. Uy. There's a lover's smile tonight. As I look back